Welcome to your practice session. In this video, you will hear each sentence in English first. Take a moment to translate it on your own. Then, listen carefully to the correct answer and repeat it. Speak out loud if you can, and do your best to sound natural and confident. Let's get started. I had barely sat down at the cafe. Apenas me había sentado en el café When an old friend walked in as if no time had passed. cuando entró una vieja amiga, como si no hubiera pasado el tiempo. I had barely sat down at the cafe. Apenas me había sentado en el café. When an old friend walked in as if no time had passed. Cuando entró una vieja amiga, como si no hubiera pasado el tiempo. We were about to leave the station. Estábamos a punto de salir de la estación. When the loudspeaker announced a delay that changed everything. Cuando el altavoz anunció un retraso que lo cambió todo. We were about to leave the station. Estábamos a punto de salir de la estación. When the loudspeaker announced a delay that changed everything. Cuando el altavoz anunció un retraso que lo cambió todo. She seemed completely calm at first. Al principio, parecía completamente tranquila. Although her hands revealed a nervousness she tried to hide. Aunque sus manos delataban un nerviosismo que intentaba ocultar. She seemed completely calm at first. Al principio parecía completamente tranquila. Although her hands revealed a nervousness she tried to hide. Aunque sus manos delataban un nerviosismo que intentaba ocultar. I wanted to tell him the truth right away. Quise decirle la verdad enseguida. But his enthusiasm made me hesitate for a few more minutes. Pero su entusiasmo me hizo dudar unos minutos más. I wanted to tell him the truth right away. Quise decirle la verdad enseguida. But his enthusiasm made me hesitate for a few more minutes. Pero su entusiasmo me hizo dudar unos minutos más. The rain had stopped by then. Para entonces la lluvia había cesado.
so we continued along the path with more confidence than before. Así que, seguimos por el sendero, con más confianza que antes. The rain had stopped by then. Para entonces la lluvia había cesado. So we continued along the path with more confidence than before. Así que, seguimos por el sendero, con más confianza que antes. He kept smiling during dinner. Siguió sonriendo durante la cena. While beneath the table, he crushed the napkin in his hand. Mientras debajo de la mesa estrujaba la servilleta con la mano. He kept smiling during dinner. Siguió sonriendo durante la cena. While beneath the table, he crushed the napkin in his hand. Mientras debajo de la mesa estrujaba la servilleta con la mano. I had already made my decision by then. Para entonces ya había tomado mi decisión. Even though I still lacked the courage to say it out loud. Aunque todavía me faltaba valor para decirla en voz alta. I had already made my decision by then. Para entonces, ya había tomado mi decisión. Even though I still lacked the courage to say it out loud. Aunque todavía me faltaba valor para decirla en voz alta. She opened the letter without hurry. Abrió la carta sin prisa. Only to realize halfway through that it was not meant for her. Solo para darse cuenta a mitad de lectura de que no era para ella. She opened the letter without hurry. Abrió la carta sin prisa. Only to realize halfway through that it was not meant for her. Solo para darse cuenta a mitad de lectura de que no era para ella. We had been laughing a moment earlier. Un momento antes, nos habíamos estado riendo. Yet the room fell silent as soon as his name came up. Sin embargo, la sala quedó en silencio en cuanto salió su nombre. We had been laughing a moment earlier. Un momento antes nos habíamos estado riendo. Yet the room fell silent as soon as his name came up.
Sin embargo, la sala quedó en silencio en cuanto salió su nombre. I thought the hardest part was over. Creí que lo peor ya había pasado. Until I saw the expression on her face at the door. Hasta que vi la expresión de su cara en la puerta. I thought the hardest part was over. Creí que lo peor ya había pasado. Until I saw the expression on her face at the door. Hasta que vi la expresión de su cara en la puerta. He promised he would return before dark. Prometió que volvería antes del anochecer. Whereas in fact, he did not appear until dawn. Mientras que en realidad no apareció hasta el amanecer. He promised he would return before dark. Prometió que volvería antes del anochecer. Whereas in fact, he did not appear until dawn. Mientras que en realidad no apareció hasta el amanecer. I was reading the last page in silence. Leía la última página en silencio. When the phone rang and pulled me out of the moment. Cuando sonó el teléfono y me sacó de ese momento. I was reading the last page in silence. Leía la última página en silencio. When the phone rang and pulled me out of the moment. Cuando sonó el teléfono y me sacó de ese momento. She accepted the invitation with a smile. Aceptó la invitación con una sonrisa. Though her pause beforehand suggested she had her doubts. Aunque su pausa previa sugería que tenía sus dudas. She accepted the invitation with a smile. Aceptó la invitación con una sonrisa. Though her pause beforehand suggested she had her doubts. Aunque su pausa previa sugería que tenía sus dudas. We had reached the village by sunset. Habíamos llegado al pueblo al atardecer. Only to discover that the house was empty. Solo para descubrir que la casa estaba vacía. We had reached the village by sunset.
Habíamos llegado al pueblo al atardecer. only to discover that the house was empty. Solo para descubrir que la casa estaba vacía. I tried to remain objective throughout the conversation. Intenté mantenerme objetiva durante toda la conversación. Yet his last remark affected me more than I expected. Y sin embargo su último comentario me afectó más de lo esperado. I tried to remain objective throughout the conversation. Intenté mantenerme objetiva durante toda la conversación. Yet his last remark affected me more than I expected. Y, sin embargo, su último comentario me afectó más de lo esperado. He looked out the window for several seconds. Miró por la ventana durante varios segundos, as if he were searching there for an answer he did not have. como si buscara allí una respuesta que no tenía. He looked out the window for several seconds. Miró por la ventana durante varios segundos, as if he were searching there for an answer he did not have. como si buscara allí una respuesta que no tenía. I was going to apologize that same night. Iba a disculparme esa misma noche, But pride kept me from taking the first step. pero el orgullo me impidió dar el primer paso. I was going to apologize that same night. Iba a disculparme esa misma noche, But pride kept me from taking the first step. pero el orgullo me impidió dar el primer paso. The meeting had started normally enough. La reunión había empezado con bastante normalidad. Until one unexpected question shifted the tone completely. Hasta que una pregunta inesperada cambió por completo el tono. The meeting had started normally enough. La reunión había empezado con bastante normalidad. Until one unexpected question shifted the tone completely. Hasta que una pregunta inesperada cambió por completo el tono. She lowered her voice before answering.
Bajó la voz antes de responder. So that no one else would notice what she was about to reveal. Para que nadie más notara lo que estaba a punto de revelar. She lowered her voice before answering. Bajó la voz antes de responder. So that no one else would notice what she was about to reveal. Para que nadie más notara lo que estaba a punto de revelar. I had not planned to stay long. No había pensado quedarme mucho tiempo. Although the conversation slowly drew me in. Aunque la conversación me fue atrapando poco a poco. I had not planned to stay long. No había pensado quedarme mucho tiempo. Although the conversation slowly drew me in. Aunque la conversación me fue atrapando poco a poco. He answered with unusual confidence. Respondió con una seguridad inusual. Whereas just minutes earlier he had seemed completely lost. Mientras que apenas unos minutos antes había parecido completamente perdido. He answered with unusual confidence. Respondió con una seguridad inusual. Whereas just minutes earlier he had seemed completely lost. Mientras que apenas unos minutos antes había parecido completamente perdido. We were crossing the square in silence. Cruzábamos la plaza en silencio. When someone called my name from behind. Cuando alguien me llamó por mi nombre desde atrás. We were crossing the square in silence. Cruzábamos la plaza en silencio. When someone called my name from behind. Cuando alguien me llamó por mi nombre desde atrás. I kept the key for years without using it. Guardé la llave durante años sin usarla. Until one winter afternoon, everything finally made sense. Hasta que una tarde de invierno, todo cobró sentido por fin. I kept the key for years without using it. Guardé la llave durante años sin usarla.
Until one winter afternoon, everything finally made sense. Hasta que una tarde de invierno, todo cobró sentido, por fin. She laughed at the anecdote, as expected. Se rió de la anécdota como era de esperar. Although later, she admitted it had hurt her. Aunque más tarde admitió que le había dolido. She laughed at the anecdote as expected. Se rió de la anécdota como era de esperar. Although later, she admitted it had hurt her. Aunque más tarde admitió que le había dolido. I was about to close the notebook for good. Estaba a punto de cerrar el cuaderno para siempre. When I noticed a sentence I had never understood before. Cuando noté una frase que nunca había entendido antes. I was about to close the notebook for good. Estaba a punto de cerrar el cuaderno para siempre. When I noticed a sentence I had never understood before. Cuando noté una frase que nunca había entendido antes. He remained at the doorway for a moment. Se quedó un momento en el umbral. As though crossing that threshold meant accepting the truth. Como si cruzar ese límite significara aceptar la verdad. He remained at the doorway for a moment. Se quedó un momento en el umbral. As though crossing that threshold meant accepting the truth. Como si cruzar ese límite significara aceptar la verdad. We had trusted the wrong person from the start. Habíamos confiado en la persona equivocada desde el principio. Only later realizing how obvious the signs had been. Para darnos cuenta, solo después de lo evidentes que habían sido las señales. We had trusted the wrong person from the start. Habíamos confiado en la persona equivocada desde el principio. Only later realizing how obvious the signs had been. Para darnos cuenta, solo después de lo evidentes que habían sido las señales. I followed her down the corridor without asking questions. La seguí por el pasillo sin hacer preguntas.
Because something in her expression told me to wait. Porque algo en su expresión me dijo que esperara. I followed her down the corridor without asking questions. La seguí por el pasillo sin hacer preguntas. Because something in her expression told me to wait. Porque algo en su expresión me dijo que esperara. The lights had already gone out upstairs. Arriba ya se habían apagado las luces. While downstairs, the music still seemed strangely cheerful. Mientras abajo la música todavía parecía extrañamente alegre. The lights had already gone out upstairs. Arriba ya se habían apagado las luces. While downstairs, the music still seemed strangely cheerful. Mientras abajo la música todavía parecía extrañamente alegre. She thought she was protecting everyone by staying quiet. Creía que protegía a todos al quedarse callada. But in the end, her silence only deepened the misunderstanding. Pero al final, su silencio no hizo más que agravar el malentendido. She thought she was protecting everyone by staying quiet. Creía que protegía a todos al quedarse callada. But in the end, her silence only deepened the misunderstanding. Pero al final, su silencio no hizo más que agravar el malentendido.